24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Tur e pan a saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un di tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia kinan na Canal 90. Awe ta 19 di november, un dushi djaranson. Bon bini, awe nos tin manera semper hopi noticia pa comparti cu bosonan. Noticianan importante educativo. Bo por WhatsApp nos na 568 9000, follow nos riba nos Facebook page, Instagram tambe. Y nos ta tambe riba livestream, tanto riba Facebook cu YouTube page y cable canal 432. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Awe 19 di november ta dia internacional di hende homber y nos ta bay tin tambe uh, dos entrevista aki den, den live cu nos den studio. Keda pendiente. Y tambe Kòrsou ta logra klasifiká pa Mundial. Y recordando bo tambe cu mañan lo tin un bes mas e Caribbean Festival Aruba. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional, educativo y positivo. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Asina mes, Kòrsou ta logra klasifiká pa Mundial. Kòrsou a logra un milager futbolístiko. Nos hermana isla Kòrsou, chikito den Karibe ku apenas 158 mil habitante, a planta su bandera den historia di futbòl mundial ora ku a logra su promé klasifikashon pa Kopa Mundial. Den un partido basta tenso, di komienso te final, ayera tabatin nos tur. Hopi pendiente ku e wega aki. Kòrsou a logra un empate zero zero kontra Jamaica na Kingston, lokual tabata presis e resultado ku nan tabatin mester. I den momento final nos por kòrda pa tur esnan ku a wak e wega, Jamaica a haña un penalti, unda ku nos tur nos tur tabata hopi nervioso pa ku e penalti aki, pero VAR di biaha a anulá e desishon aki, dunando asina nos Kòrsou un Segundo bida y persevera e ora pa e soño aki cu e pais henter ta tabata anhela p'e. Y cu esey Corsou a keda e ora na prome luga den su grupo, a logra asina su ticket pa Mundial y riba medionan social nos por a mira fiesta, grito, emocion ayanan na Corsou, na Hulanda, aki mes na Aruba tambe tabatin un celebracion. Manera ku ta nos mes a gana e título mundial aki kaba. Dus Kòrsou awor ta e pais mas chikito den populashon ku hamas a yega na mundial. Dus nos e ta un rèkòrt tambe pa mundo. I nan coach tambe, Dick Advocaat di 78 aña, ta kontribuí tambe na e hazaña aki. Paso e ta bira tambe e coach ku mas edat ku lo dirigí un selekshon den mundial. E selekshon aki di Kòrsou nombrá Blue Wave a transformá un soño aparentemente imposibel den realidat. Dus un historia ku ta inspirá i ta pone Kòrsou den mapa deportivo mundial. Internashonalmente a entrevistá Gilbert Martina ku ta presidente di Federashon di Futbòl di Kòrsou i tambe Leandro Bacuna ku ta e kapitan di e selekshon di Kòrsou. Laga nos skucha nan. Palabras para describir lo que siento ahora, lo que sentimos en este momento. Es una alegría muy, muy grande que después de 21 años, un trayecto que comenzó en 2004, Curazao está en Mundial como el país más pequeño del mundo. Es una sensación muy, muy grande, una sensación muy bonita y esto es para todos los curazoleños, no solamente en Curazao, pero en todas partes del mundo, en, en Holanda, en Europa, en América y para todos aquellos que simpatizan a la isla de Curazao. Muy pequeño en tamaño, pero grande en alma y corazón para realizar esto. perseverancia y fe. Creer, querer en el Creador, el universo, Dios, como le hicimos, que vamos a clasificar para el Mundial y logramos esta noche. No, no me importa, no me importa. Que vengan todos porque ya ganamos el Mundial. Clasificamos, sí, ya estamos, pues en cuál grupo que nos meten, no importa, vamos a jugar con toda alma y corazón. We are very happy. Um, this means the world to us. We've been, we've been fighting for almost 15 years, and I think we deserve it. No, it doesn't matter for me. For me, it's the most important thing that we made it, and we can uh, we can be part of it. Like we've been fighting so hard, nobody believed in us, but we did it. Asina mes e tabata Gilbert Martina, presidente di Federashon di Futbòl di Kòrsou i na último nos por a skucha Leandro Bacuna ku ta e kapitan di selekshon di Kòrsou ku nan a kibra nan spañó i nan a pa duna un entrevista den e televishonnan internashonal. Dus di awo kaba ya Aruba henter, Hulanda, Boneiru tur ta hopi Contento y nos di 90 Grado tambe ta felicita e e seleccion aki di Corsou pa cu nan gran logro. Y shonan awe tambe ta un dia special. Awe 19 di november 2025 ta dia internacional di hende homber. Un fecha importante den calendario mundial tambe pa refleha riba bida, bienestar y aporte di hende hòmber den sosiedat. I e dia aki ta keda un rekordatorio pa nos ku hende hòmber no solamente tin un papel fundamental na trabou, den famia i komunidat, pero tambe nan ta enfrentá retonan ku hopi biaha ta keda sin ser papiá den silensio. Por ehèmpel, manera nos por papia tambe di preshon sosial, salud mental, violensia doméstiko tambe, diskriminashon, I tambe espektativanan rígido tokante kiko ta nifiká ser un hòmber. Dus, p'esei e selebrashon di awe, e rekordatorio di awe, ta invitá nos pa mas diálogo habrí i respetuoso. E ta un oportunidat pa stimulá komprenshon, pa rekonosé e diferensianan ku ta eksistí den eksperensia di hende hòmber i pa hasi lugar pa un forma di maskulinidat ku ta saludabel, ku ta balansiá i ku ta responsabel. Dus den un mundu ku ta kambia rápidamente, kontinuamente, nos ta mira mas i mas kla ku e bienestar di. hende hòmber ta konektá direktamente ku bienestar di famia i komunidat kompleto. I pa nos kombersá un poko mas di esaki, manera nos a menshoná, nos tin un entrevista, nos tin dos persona ku nos den studio ku nos, ku nos ta bai papia ku nan tokante esaki. Dos hende hòmber, naturalmente, hende hòmbernan den komunidat i den organisashonnan ku ta traha pa fortalesé i apoyá e konsensia ariba e temanan aki. P'esei, huntu ku mi awe den studio nos tin representantenan òf un representante di Stichting Hunto, kual ta señor Randall van Trigt, ku ta direktor di finansa den Stichting Hunto, i nos tin señor Andel Kok, Kende ta un trahadó sosial. Un felis mèrdia na bosonan tur dos. Danki pa por ta ku nos awe. Danki pa invitashon. Sí, asina mes. Laga nos kombersá tokante e tema di hende hòmber i e dia di awe. Ya kaba nos a papia un rato promé. Nos a papia ku Randall. Randall a bisa e tin un pashon pa ku e tema aki. Randall, konta nos. Sí, no, no. Di bèrdat danki pa e invitashon awe. Tremendo momento. Sí, un pashon pasobra Mi ta strongly believe ku e hende hòmbernan e último tempu, e último añanan ta den un crisis fase i i we need to step up. I ora mi wak vanuit salud mental mes i bo wak e sifranan di suisidio unda kuater biaha mas hende hòmber ta komete suisidio ku ku hende muhé, statistikanan asina ta alarmante. I esaki ta bin pasobra hende hòmbernan no tin un kaminda pa escape. I einan ta unda mi ta bisa, no, we really need to start talking and and figure out kiko nos por hasi pa drecha e tema aki i dikon e ta e problema aki ta biniendo. Dus definitely agradecido pa tin e oportunidad pa nos por kombersa riba e tema aki. Sigur ku si. Wèl, awe ta boso dia, pabien. Awe ta boso dia, aunke nos por bisa eigenlijk tur dia ta boso dia, no? Tur dia ta boso dia. Randall ta wami di biaha. Pero mi ta kere ta mas pa konsientisá i tambe hasi un awareness mas na e dia tambe pasobra mi ta kere no ta un dia hopi Mira, ainda na Aruba, mi ta kere na ultimo momento, hopi ko ora si. Mi tin un ami mes un par di dia ta graba algun video, un clip ku Randall mes ta riba un di e clipnan tambe di diesinco, binti seconde, ku un mensahe na e hende hombernan na Aruba, ku djis pa konsientisá, ma disidi hasi algo di mi mes, asina mi a bin kontak Karina, ku nos por keda kombersá derover, pasobra mi ta haya si ku mi Randall a bisa ku mi ta wak na skol entre mucha hombernan ku E sistema ta cambiando, dus e mi ta haya nan tiki mas swak. Wanneer nan swak, e weak man nos tambe ta creando un hende cu no ta para riba su mes mas. Mi ta wak na veld di baseball tambe, mi ta mi ta mi ta hopi den esey tambe, mi ta coach di diferente team, dus mi ta purba yuda e mucha hombernan tambe. Dus pa mi ta mas nos tin cu prepara e siguiente generacion tambe si, paso pero anos tin cu prepara nan. Nos como hende homber awoki, si anos no ta bon den pa cu nos mes, Ta bira difícil pa nos por yuda e siguiente generacion. Ok. Laga nos papia, um, awor nos, nos a toca un tema cu a hala hopi mi atencion. Mas cu claro, um, boso ta mira e influencia cu tin di social media, di e mentalidad cu tin, cu e hende homber mester ta kisas mas rigido, macho, of e alfa, manera nan ta gusta menciona. Pero boso ta bisa cu, ya, Esaki kisas no ta e manera mas saludabel pa mira esaki. Bo ta menciona un cosa importante nan. Bon pregunta. The question is kiko social media ta actually treciendo dilanti. Si bo puntra ami, mi ta vanuit un como tata tambe y hende homber, mi ta juist sinti cu social media ta purbando di crea un homber mas suave, mas emocional, cual ami helaas no ta kere den esey. Mi ta kere den e parti masculino. Masculinity ta algo ku I believe men do need, but it needs to be a healthy masculine. Awendia bo ta skucha hopi biaha e palabra toxic masculinity. Un palabra actually ku ta hopi peligroso ku a kleineer hopi hende hòmber. Dikon? Pasobra hende hòmber a pèrdè nan bos. Pasobra momento ku hende hòmber tin boundaries, Di biaha ta wòrdu gelabeld komo toxic masculinity. Momento ku hende hòmbernan tin eksigensha, tin voorwaardesnan, ta wòrdu poni komo narsisista. I kiko ta pasa e ora ei hopi biaha hende hòmber ta shut down. I ora hende hòmber shut down i nan stòp di papia, bo ta krea e senario di narsisista, hende hòmbernan agresivo. I juist einan mi ta believe we need to go back to of go back e rol di un hende homber mi ta strongly believe como ami como tata y hende homber ta protect and provide e ta algo cu ta den nos DNA we love it we do it ora mi wak mi dos yu muhernan cu mi tin nan ta mi bida all I wanna do is wake up and protect them y mi kier nan sa esey tambe como tata mi ta spera cu nan sa cu whenever things go bad cu nan tata lo tey nan number one. It's the part of protect and provide ku mi ta believe ku ku nos hende hòmbernan tur tin, pero hopi di nos tin miedo pa papia about it pasobra tin miedo di wòrdu gelabeled, vooral sosial, ku ey e guy aki ta tóksiko, e ta machista i i einan hopi hende hòmber ta shut down, kual mi ta kere ta peligroso. Manera ta papia e voorbeeld ku awe na skol nos ta nos ta selebrá dia tambe ku docente hòmbernan. I bo ta wak nan ta hasi joke, ah, dia di macho, dia di ku, bo sa, ya. Dus, pero ora mi a bira, mi a bira puntra e frou e ora, awor si ami hasi riba di hende muhé, kon lo bo sinti? Si mi bira e ròl, e pregunta, e, e, e tentamento, kon e lo ta pa hende muhé mi bisa algu asina? Anto ora el a para ketu manera, oh, mi no a pens'é nunka. Anto esei tambe ta, nos a papia ora pafó over e balans ku mi ta kere hende muhé awor a bai mas dilanti, a krese mas emoshonal, finansiero, den tur kaminda el a krese hopi mas. I e ta pasando i e balans a bai un tiki, mi ta kere, un tiki mas ariba ku esun di e hòmber, i e hòmber no a krese den e parti emoshonal. Nos a keda pegá den esei. Pero atrobe nos no nunka no a siña nos ku kon pa rabia. Kon pa rabia? Bon pregunta. Nos maki rabia, pero kiko ke mi rabia? Mi no rabiamentu ta djis mi se want'el paden manera Randall a bisa, mi maki grita algo. Mi maki rabia tira algo? No, mi maki. Dus e ta algo hopi mane. Oké, ki mi hasi anto? Anto ki ta pasa? Nos ta kumsa wante paden. So nos ta hende hòmber, den DNA nos ta un tiki mas agresivo di naturalesa. Nos ta manda e palabra mal lihé, nos ta zundra mal lihé, nos ta grita mal lihé, pero no ke mi nos ta hasiendo un hende daño òf nos ta pensa riba hasi algo malu. Oké, aha. Sí, p'esei nunka no a siña kon pa hasié. Anto nunka nos eigenlijk nos ta puru awor ke kiko ta e mihó manera pasobra nos tampoko no a siña e ta bin mi ta kere mas di mi ku Renaldo ta nos ta lesa buki nos ta purba wak podcastnan di diferente ko pa mi siña pa ami por ta mihó pa ora mi papia mi por ta mihó prepará. Mi no bai papia ku un mucha hòmber si mi no ta prepará pa papia kunele. I kon un hende por siña un hende hòmber por siña kon pa rabia? E ta e mester bin e ta un pregunta hopi bon pasobra e ta algu ku E ta diferente, mi ta kere den diferente situacion tambe. Mi ta kere un homber mester tin of mucha homber di yong caba un uitlaatklep manera ta yama ele. Pa mi esei ta deporte. Mi ta kere pa mi ta ta asina importante den mi bida. Mi hubentud no ta tin esun mas facil, no esun mas malo tampoco. Pero mi ta tin esei, mi ta tin hende homber den mi bida, coaches nan, cu por ta e momento ei nan no ta sa. Kon pa hasi pero nan tamba siña dor di yuda anto sin bo sa bo ta haya dos tres ku ta hey amo a sigui amo bai studia esei a sigui nan pero tin ku tampoko no bai bon anto esei ora mi tin amigunan ku a muri yong relatif yong di malesa di mi ta kere mental health problem ku nunka no desaroya pasobra no ke bai dokter nos ke bai dokter no ke bai Nos dokter ta bin un djis a tema ei. E no bai dokter el a fayesé ata kurason den un manera pa mi el a kis pa Stop su mes di bida, biba. Pasobra no kier a bai dokter pa sigui. Dus tur e kone a pone mi pensa mane, hey, mi no por laga mi amigonan, mi konosirnan i e muchanan ku ta biniendo hasi esei tambe. Anto esei pa mi ta un trigger hopi grandi pa tuma e koki hopi mas na serio, hopi mas ku, hey, mi amigonan di serka mes mi no por a ripará esei. Pero, pero tambe pa mi add on, pa kontestá e pregunta spesifik, no, mi ta strongly believe in iron sharpens iron, i akinan ta unda mi ta bisa, Ta hende homber tin cu eigenlijk versterk hende homber. There has always been healthy competition between men. Y p'esey mi ta bisa e miho manera ta pa eigenlijk wak bo grupo di amigo. Tin un dicho ta bisa wak bo cinco amigonan abo ta e di seis. Y akinan ta unda mi ta bisa hende men need to step up. Realisa ken ta bo amigonan cu ta rond di bo, realisa ken ta esunnan cu ta pusha bo pa bira un mihó tata, pusha bo pa bira un mihó hòmber, pusha bo pa bira un mihó finansieramente independiente, pusha bo pa logra bo soñonan ku bo vishon. Ora bo tin e grupo di bròder nei, bo ta solushoná hopi problema di salud mental. Pasobra un kos ku nos hasi fout, esei ta mi opinion, ta ku nos a bai trata salud mental pa hende muhé meskos ku salud mental pa hende hòmber. Unda nos a bai pone un hòmber, nos a bisa un hòmber, skucha, kumsa papia di emoshonnan. I ami ta bisa, No, men don't work like that. Actually, bo mester hopi kidou ora bo pidi un hòmber pa kuminsá papia about su emoshon i no tin un solushon p'e. Pasobra esei ta peligroso. E ora bo ta haña dangerous men. Ami sa, ami sa mi ta bisa, emotional men are dangerous men. Kiko bo kier ta hòmber ku por kontrolá nan emoshonnan. Komprendé? I akinan ta unda men strengthening men healthy. Bo por logra hopi. I esei mi ta bisa, wak bo grupo di amigo, foral e amigonan, let op, si tur djabièrnè, djasabra, amigonan ta hiba bo bebe droga. Tin un problema ei nan. Bo ta, bo ta kuminsá riba un wrong path. Wak bo friendsnan ku bo ta pusha bo bai dilanti. Inklusief bo famia. So bo bo pareha, bo partner, bo kasá ta parti di bo famia. Bo mes tin bròdernan ku ta para bo tras huntu ku esei. Asta si nan no ta agree ku e muhé. Pero esei ta e señora ku bo a kis i nan mester respetá. Dus wak bo friends, esei lo yuda hopi. Awor, Randall, bo a menshoná awor ei pasobra kisas, òf no kisas, hopi hende muhé tambe falta un tiki mas knowledge pa ku esaki. Anto bo a menshoná ku hopi hende muhé kisas no sa òf no ta kla òf no kier. No kier kiko specifiek? Dus konfrontá òf siña òf siña deal ku hende hòmber su emoshonnan. Sí, sí. Bon, bon bisá. Sí, ami honestamente e e pregunta ta kiko hende muhé presis kier den hende hòmber. Ami mes tabata un hòmber hopi friu. Hopi friu, hopi friu. Emoshonnan, ainda mi emoshonnan ta bon kontrolá, pero mi ta kere Dios a manda mi dos yu muhé pa mi bira un tiki mas suave, pa mi bira un tiki mas emotional. Pero ami ta kere si kiko hende hòmber kier i esei nos a papia awor i tambe ta pas. Ora mi wak mi mes, mi ròl, I believe I want, I love provide and protect. E idea ku mi kasá. Ta feel, by the way mi tin 21 aña ku mi ku mi pareha, dus mi tin dies aña kasá, e e feeling ku mi por krea un safe zone pa mi yunan ku mi kasá is all I live for. E idea ku mi kasá sa ku at the end of the day mi tei pa protehá nan is what I work for and it gives me purpose. Ora un hòmber tin purpose in life you will see him move mountains. Dus hopi bia hende ta bisa ami, ora bo puntra mi friends nan ta bisa bo Randall ta tiki machista. Nan ta bisa mi, ok Randall, pa bo yu muhernan ki tipo di homber bo lo kier? Mi ta bisa nan semper un kos, e homber mester tin proposito. Mi no ta wòri si tin plaka, si ta pober, si e tin proposito ku vishon, I'll work with him. Pasobra un homber ku purpose will give the woman the world. I esei bo mester. Ègt waar, un hòmber sin propósito ta un hòmber ku ta bai lead you to bad paths. You need a vision. No matter how crazy the vision is, pero you need a vision. Bon punto. Ami por, mi ta kende dje, dus Rent papia di di provide esenan, ami ta papia di guia tambe. Anto loke ta papia di guia ta e guia emoshonal e ora komo hende hòmber nan un otro hende hòmber. E no ta bai ku mi mester sa ki problema Randall tin, e ta bai ku mi ta ku Randall, e konekshon ku Randall. E no ta bai ku e ta bisa mi su problema, e ta bai ku mi ta djis tei e momento ku e ta sinti e down. Bo a bisa, ey, Andrew, bo sa mi, ey, bo a sali un rat, bo ta, it's okay, ku ta bo ta sinta bebe un refresco, dal un batata chips hunto, e djis e momento ey pa un hende homber ta asina grandi, asina trankilidat, Mi no papia niun rat di problema, pero den e sistema moderno mi ta papiando desde peuter, kleuter, basis, mavo tur e for mayoria docente ta hende muher. Cual ta e kering pasobra hende muher ta ker, esei ta nan parti, nan ke stima, nan ta cuida. Pero nos ta asina, e ora mucha homber ta manera, ok mi no mag di rabia cu juffrouw, mi no mag di. Yes, dus e ta, nan tin un, mi ta comprende tambe. Anto esei tambe ku den e vèlt nos ta bende hòmber ta buska den trato sosial nos mi por konta riba un man mi ta kere awor aki pero tin un par mas pero mi ta wak esei falta tambe e role model e guia positivo mi ta wak tambe ku bo sa coachnan ta asina importante dus un tata ta importante un dunador di trabou hende hòmber ta asina importante pa su koleganan hende hòmber pero somehow no bibiana hende hòmber ta step back i mi por wak e mes heel simpel den beisbòl ku step back pa laga e leister Zorg pa e problema di e muchanan. Hopi kos simpel, bo tene siendo ku no mester, ku mi mes ta deal ku nan. Pero hopi hende homber tampoko no awor lanta, no, e mucha muhé, no, esei ta tarea di hende muhé. Pero siendo ku mi tambe por papia ku e mucha homber, e mucha homber mester di mi mas ku djis un hende ta bin trae kombai. E mester djis, ey, ban hasi ele. E a ban hasi e ta loke mester, e no mester, e, e, kombai ku mi no ta bon, anto kiko ta pasa? E ta hon keda. Des hopi bia no mi ta sinti ku. E no ta bai pa papia lar, e ta bai pa nos ta hasié huntu. Ban, ban, djis funshele, ban dilanti. Mi ta bisa purpose, ban, dun'é purpose, siñ'é kiko ta purpose, mustr'é kiko, ban dilanti huntu. E guia ei si mi ta haya falta hopi den nos Komunidat. Si, komunidat generashon nobo. Awor, Andel, un pregunta, no? Pasobra mi, den mi punto di bista, mi ta mira hopi hende hòmber será. Nan no ta open up. Añas! Mi ta papia un hende homber di edad of young. Añas ku sera ku bo no sa mucho di nan emocionnan, bo no sa mucho kiko nan ta feel, nan ta wanta tur kos, kisas ni ke pareha nan no ta open up. Kon un persona asina ku tin asina hopi aña sera por habri, por cope ku su ku su ku su feelings nan, get in touch with them. Esei ta un konfiansa. Hopi grandi ku mester tin ku otro persona. I mayoria bia e persona ta un ku un hende hòmber. Eerlijk gezegd. Bo Hòmber ku hòmber. E e ta algu ku bo ta djis sintiel na un otro hende ku mi por bin e no mester bo mihó amigu tin ora, pero e mester un hende ku bo ta manera oke e sa. E ta e ta un connection ku bo ta sinti pasobra bo a bisa e papia bo a bisa Randall awoki nan manda mi bai un Un psicoloog hende muhe mi no ta bai. No. No. Pero lo bo bai si un. Bai si un hende homber cu mi por confia, cu mi ta sinti cu e tin e masculinidad den dje mi ta bai. Pasobra mi ta papia over di mi como hende homber. Mi no ta papia di mi emocionnan so, pero ken ami ta como hende homber. Anto pa trece esey dilanti ta hopi dificil pa mi mes ainda. Si. Mi bisa esey. Mi ke agrega riba esey, I do believe men and women are wired differently. Y bo ta wak den psicologie unda un hende muher e por papia un ora cu psicoloog y e ta calm down. Compara cu un hende homber ta mas solution driven. E no tin, e problema no ta cu e tin problema, e problema ta cu e no sa con pa solucione. Y eynan ta unda hende homber ta cay den stress y depresion. Ora e problemanan hoop up y nan no sa con pa solucione. Y that is well the difference between men and women. Un hende muher por papia y nan a logra e uit nan mes y nan ta calm down. Hende homber no. Men are built solution driven. Y eynan mi ta, p'esei mi ta bisa dikon e ta importante pa bo tin proposito, pasobra ora bo tin proposito bo ta focus riba e solution. Y eynan ta unda bo ta keep mental health down. Y pa contesta e pregunta, vooral pa hende muhernan cu tin un hende homber cu hopi aña wanta su mes aden, the only way cu bo ta bay logra esey ta pa crea un safe zone na cas, si nos ta papiando un rato no di brother pero di cas, Un safe zone unda e homber por tin confiansa pa uit su mes. So pa hopi biaha bo mester tin hopi kidao cu ora un homber uit su mes cu un pareha y si e pareha mester tira kico lo uit su mes bek den un discusion, bo a perde pa rest di bo bida. E ta shut down completo. Cual hopi biaha ta pasa y e pareha no ta haciendo e malo. E pareha ta bin ta tira un koko el a tira den un momento ku el a uit su mes bo ta pèrdè hende hòmber. Komende i i einan ta unda hende hòmber ta shut down pero you need to create a safe zone. I hende pa hende muhé you guys have a powerful tool. Nos komo hende hòmber ta willing di duna boso e mundo. We are willing to give up everything. You guys have a strong tool. Dus si bo por create a safe zone pa e hòmber e loving i e amor. You will eventually get the guy to open up. Pero no pidi pa e guy open up completo. Y un guy que, oh, y un guy que llega cas ta llora cu su muher. Sorry, cu tur respet, cu tur respet, y un, no, no. Bo sa tin biaha mi ta sinti. No, cu no sinti mi homber, ma, pero. Cu ni sinti ta con. No, no ta mucho asina. No, mi ta, tin biaha mi ta sinti cu e hende. Ami ta yora hopi, no. Ami ta yora masha hopi mes. Mi ta yora masha hopi mes. Cu unico tambe ta, mi ta worry. Pero mi no ta yora. E ta yora ora e doló bin ku mi no sa ki solushon ta. Ku mi no sa kiko pa sigui. E no ta bai ku mi no por sigui, e ta bai ku unda, kiko mi tin ku hasi, kon mi tin ku hasié. Anto esei ta pone bo manera un rato bo ta pèrdè un wak, mi no sa un rato. E ta mas bo ta get lost un rato, bo no tin un solushon, bo no tin nada. Mester bo tin un sinti un rato bek, ok, no, mi ta ei ainda. Kaminda e yora pa nos ful otro. Si, yes. E yora, ma e pregunta ta, ki pasa bo? No no tin antwoord riba e ta hopi moeilijk no antwoord ki pasa bo. E ta hopi e ta mustra fácil pero e no ta den nera nos ta wired otro no ta fácil bisa kiko ta e problema kiko ta e doló. Tin bia mi ta sigur si nos ta papia medio idioma. Mi ta kere absolutamente nos no ta papia e mesun idioma. Como ne si bo wak un evento manera awe ku Fada tin pa Men's Talk I'm really looking forward pa Bo sta bayendo? Si bo sta bayendo si. Really looking forward pa esei. Pero ban wak un rato Omar Steve ku ta hasi Entrepreneur Club. Esei ta pa hende hòmber i hende muhé. Pero ora bo bai einan, mi ta bai yendo tur luna einan, bo ta wak e grupo di hende hòmber ku tin einan, ku ta bin with a purpose, ful un otro vibe. Hende hòmbernan ku ta pusha otro. Conversationsnan ku bo tin ta completely different. It's all about progress, kon pa gana mas plaka, kon pa habri un negoshi, kon pa progress in life. I ku progress den life bo ta share ku bo pareha e ora ei. Komo de. I bo ta wak ful un otro mindset and I do believe men need those types of conversations. Mi no sa, kisas mi ta concluyendo robes, coregi mi si mi ta fout, pero bo ta sinti e ora mester mas di esey en bes di pa manda un hende homber psicoloog pasobra cu e no ta kisas yuda meun bon un psicoloog pa un hende homber cu pa un hende muher? Mi ta weta hopi cauteloso como mi ta contesta e pregunta pasobra mi ta director di Stichting Hunto. No, wak, psicoloog is nodig. Pa hende hòmber, I do believe, pa ora bo mester un psicoloog bo ta laat. Hende hòmber nos por prevení hopi di e problemanan aki si nos tackle e trempan i cuminsa understand what men are built for. We are built pa eigenlijk provide and protect and conquer. It's always been like that. Ora bo wak gueranan ku hòmbernan ta bringa, nan no ta bai pasobra nan ke bai guera. Nan ta bai pasobra nan ta protehá nan tera i nan protehá nan kasá ku nan yunan. Famia, nan hendenan ke That is the purpose. Niun hòmber ta bisa mi ke bai guera, niun hòmber ke muri. E ta bai guera pasobra e tin un sense of pride pa protect su famia ku su kas. That is why we go. That is why we do it. I nos tur lo hasié. I nos mester realisá ku esei ta den nos DNA. We are not gonna change that. Komprendé? I i I do believe si men wòrdu rekonosí pa nan nature value, bo lo haña hopi ménos mental health problems. Kual mi ta haña hopi disappoint ora mi wak un mucha hòmber di bintidos aña fayesé asina. Bo sa kon tristu un hende mester sa, foral un hende hòmber mester ta pa e tuma su mesun bida? Very sad. Komprendé? I esei ta hasi hopi doló. I p'esei tambe mi ke bira mas vocal about this topic, pasobra we're losing not hende grandi, we're losing young men entre dieseis ku bintidos. Ta birando mas hopi awor aki. Kual Aruba, Aruba no ke papia di dje, Kiko pero. bo ta kere ta loke nos tur collectively por hasi pa prevení ku esei ta pasa? Un kos ku. Not just men, other men, but also us De, women, manera papia, culture. e, e, e deporte, aktividatnan di arte, konan algo produktivo pa ku e mucha relatief yong. Meneer mester, dus un mucha homber di dieskuater, diesinku aña no bai un psicoloog hende muher, no ta problema esei, pasobra e ta den e kering, den e development part. Pero e mal a bira hende homber ta hopi mas dificil bai sika muher. Dus no no comprende mal asi ku mucha homber dieseis aña no mester, nan mester di un psicoloog, ta hende muher of hende homber. Mas grandi a bira ta mas dificil. Pero mi ta papia, dus ora mi wak den bijvoorbeeld ayer mi tin baseball ku muchanan di diesinku aña, grupo diesinku, bo ta wak ku nan. Dien ta koba ta wak tur ta deal ku otro. Nan no ta den un team normal, pero den momento tur ta deal ku otro riba un manera hopi nan ta tenta otro, pero ku un respet pa otro. Mi no por splika, pero si mi ta den un klas ku pari mucha muhé, e tentamento ta kambia. E ta hopi raro e dinamik. Mi por wak na skol, mi por wak, dus mi por wak di dos banda. Ora ora mi mes ta na beisbòl, kon nos ta papia ku otro, i ora mi ta manera, nos kabes no ta bon. Pero nos no ta rabia ku otro, nos por papia hopi bruto ku otro, pero bo ta sali afó, ey, nos ta sigui. Ey, bon, bon, so mañana atrobe. Dus e ta algo hopi ku nos ta wired, anto mi ta sinti ku nan ke kita esei for nos poko poko. E palabra bruto ku ta wòrdu bisa, e manera di diskutí ku otro. Mi por bringa ku Randy riba vèlt, manera mi a kaba, duna e man, ey, kon bai, nos bai, ey, bon, it's done. Sí, healthy competition. Awor ku nos no ke pa e mucha hòmbernan bringa mas. Nos no ke pa nan bringa. Echt, nan no bringa. Ami ta mane. En hoy bia nan bringa, paso mañan, otro mañan nan brother bek. Pero dor ku nos no ta laga nan saka nan emocion, laga nan rabia, laga nan, nan ta keda wante. Dus kita pasa, next time ta rabia mi ta wante. Next time mi ta wante. Mi no mas hasiam, mi ta straf. Mi rabia mi ta straf. Mi manda mi ta straf. Mi papia palabra malo mi ta straf. Anto esei nan nos ta hasiendo mas, esei ta ami komo wòrdu lanta na skol, mi bringa mi ta wòrdu manda kas. Dus kiba ta no ta bringa. Pero bo ta rabia ku e gai, anto mi ta keda deal ku e gai mas. Dus bo a traha un enemistad sin eigenlijk pasobra e gai ta bo amigo, bo djis bo tin un conflicto. Anto kita bo ta siña na caminda con pa deal esei. Esei ki men ku guia, ka nos tin ku siña e muchanan e ora, ey, bo ta rabia, bo ke bringa, ki nos ta bai hasi ora bo tin diesocho aña pasobra bo no por yega bringa riba kaya mas, bo ta trahando. Anto esei ta e guia ku no tin, ku mi ta kere Karina puntra, kon nos ta bai kontrolá esei? Dus e guianan tin, e esei, ku e no bai brinka ku diesocho aña bin kas òf binti aña bin grita mama. Bo tin, bo tin, bo tin sport ta hunga un ròl hopi importante. P'esei tambe mi ta den vicepresidente den Komité Olímpiko. I believe sports helps with mental health, definitely. Un kos si, si pa kontestá Karina su pregunta spesifik, We have a lot of broken families na Aruba. Ocho di e djes hendenan ku ta kasa awo ta divorsiá na Aruba. Ocho di e djes ku ta bai kasa a e aña aki. That is high. Aruba ta among the third, the third highest na mundo. Ora bo wak data, mi ta hende mi ta hende sifra, ora bo wak data, muchanan ku ta lanta in a broken family, E probabilidad riba mental health issues ta increase with forty percent. Probabilidad pa imprisonment dor di mucha homber ta increase with thirty percent. E tur statistica ta mustra con destructivo divorcio ta. Stichting Hunto a haci siman pasa un bullying session cu seishen mucha. Nos a haci anonimo vragen unda nan por a contesta. Un trend cu bo wak hopi ta e impacto di muchanan cu ta pasando dor di divorcio. Y mi ta incluyendo co-parenting. Pasobra hopi di nos grandinan ta bisa, no, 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 ami cu e tata ta bon, nos ta co-parent. You have no idea con hopi e mucha ey ta yora behind closed doors. E rol di un tata ta importante, e rol di un mama ta importante. Comprende? Y, y pa mi mes como tata, mi por bisa boso ora mi haña mi yu muhernan, ta prome bia cu mi haña un responsabilidad grandi. Mi yunan ta wak con mi ta trata nan mama. Ami ta nan prome amor. Ami ta bay ta e simbolo. pa nan futuro hòmber kiko ta e kalidat di hende hòmber. Esei ta e importansha di un tata. Bo ta bo ta e promé amor di bo yu muhénan, si bo ta un yu muhé, i si bo tin yu hòmber, bo ta e promé ehèmpel komo hòmber kon pa trata un hende muhé. It's very important. Comprende? I pa contesta e pregunta, I believe in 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 unity di famia pasobra un yu mester di un mama i un tata pa comprende everything. I mi ta wak den mi mesun famia, ora ora tin cos momentonan zacht cu mi yunan ke yora nan ta bai seke mama. Rol importante, ami como tata no mester tin bia, mi ta bira yalurs, mi ta como tin papi cu papi, pero mi ta respeta esey, pero when things get tough, nan ta bin seka papi. Ora nan get bullied na scol, ta seka papi nan ta bin. And that is good. Pasobra we have the balance e mucha ta understand. Dus pa contesta e pregunta I would really love to urge tur pareha pa understand cu momento bo trece yu na bida, na mundo, con importante e relacion di e mama cu e tata ta. Mi ta parti di Pro Famia Feliz y ora mi a volg nan a bin cu un cos cu mi semper a corda, Stimacion ta un decision. Mi no a comprende na comienzo. Mi ta corda ese lema ey. Mi no a comprende na comienzo. Awor cu mi tin 21 aña cu mi casá, mi ta comprende. Mi ta lanta tur mainta y mi ta dicidi pa stima mi casá. Mi ta dicidi. Pasobra e butterflies ora ta diesshete aña, mi ta honesto. E tabata diferente. Diesshete aña, mi tabata honesto, mi no sa si mi mag bisa esey, pero tabata cu, ey, mi tabata kier a kit su paña, gay yong, gay chick nechi. Pero awor na grandi mi ta mi ta stim'é pa e mama di mi yunan ku e ta. Mi ta stim'é pa e hende muhé ku e ta protehá mi kas. E ta dekorá mi kas ful na Pasko. I love her for that. Mi ta stim'é tur dia pa e kosnan ku e ta hasi. Mi ta disidí pa stim'é. I e lema ei mi a bin karg'é pa semper, stimashon ta un desishon. Comprende? Dus mi ta kere si nos komo hende adulto traha riba famia uní, bo lo solushoná hopi problema den nos hóbennan i lo prevení hopi suicide. Well, Randall i Andel, ya, e e entrevista aki por bai te mañan. Ma bisa, sí, el a warn nos. Ma bisa, Randall, nos tin ongeveer dies minuut. Randall di ki, dies minuut so? Nos por bai ku e tema aki basta largo. Hopi interesante. I klaro, pa nos tambe, pa nos tambe, pa nos siña, no? Pa e hende muhé tambe por siña, pasobra mi ta kere ku falta esei tambe pa sa kon pa cope, vooral pa e hende hòmbernan ku kisas tin hopi tempu, ku hopi feelings wantantu, de repente nan kier sa ke, anto nos ta spanta. I pensé mi ta kere ta bon Renda ta nos ta purba hasi diki tok un tiki mas konosí pa hende hòmbernan paso nan hopi bia no ta wòri nan ta ko hende hòmber no ta wòri pa like nan no ta wòri pa share nan no ta wòri pa nada pero tur ku ta social media awor aki dus riba bo tin hasi i mi ta kere ta djis pa nos duna un awareness na e dia anto mi ta keda hopi kontento pa e invitashon tambe pasobra algu asina nos ta kuminsá di chikito nos no sa ki dies aña kon e ta pero mi kompar'é ku tin hende muhé ku ta ful un un luna dos luna di preparashon. Compra cu anos ta dos tres dia. Dus ya bo ya bo ta un diferencia nan caba, y pero nos ta verwacht pa nos ta ok tambe si. Entonces esey ta no ta mes un balance awor aki. Awor ami si mi malo pa biaha nan cu mas spanta. Si, si. No, hopi hopi danki pa bo tabata cu nos awe pa nos por a papia dje tema aki. Un ultimo pregunta. Si un persona awor aki ta scucha, Awor aki nos scucha nos hende homber, anto e lo kier acerca na bosonan pa ayuda nan por haci esaki y unda? Bo sa, eventjes vanuit Stichting Huntu mes, si bo ta yega riba e nivel di depresion di hende homber, bo por yama semper na Stichting Huntu. Stichting Huntu lo coordina e ora e tratamento of e behandelingsgesprekkennan. Ami como persona, como hende homber, I'm always open to talk with other men. I believe men need to build other men up. Dus dat dat is always available, pero pa situacionnan cu ta bira un tiki mas grave, sea, Stichting Hunto ta available pa duna e conversacionnan cu mester tuma lugar. Y hopi biaha e lo bay den un manera holistico, pasobra un problema di un hende homber cu ta sufri salud mental no ta solamente hende homber, bo mester acerca e famia, e pareha, y nos lo have e conversation holistico cu full e famia pa soluciona e problema. Dus definitely por yama Stichting Hunto pa esey. Tremendo. Hopi hopi danki na bosonan dos, na Andel Kok y Randall van Trigt tambe por tabata hunto cu nos awe. Y ya, sigur I'm looking forward pa un next entrevista pa nos sigui elabora riba e temanan aki. Yes. Un danki. Danki, hopi danki. Thank you. Feliz dia. Pa nos tur a celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Tur e pan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e. restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos stay back y laga nos corda bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local y New India Assurance pa segura bo cu tur bo seguronan cu bo tin mester Cuts and Curve habri for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi i Subway ku su shete sukursalnan rònt di Aruba pa bo buska bo ban bo pan ku bon balans perfekto di proteina i berdura. I tambe Coffee Break ku ta ofresé bo e kòfi geroost aki mes na Aruba. Laga nos kontinuá ku nos notisianan lokal. Caribbean Festival Aruba ta bek e aña aki. Minister di Turismo Wendrick Cecilia ta apoya e iniciativa aki y tabata presente na San Nicolas y hiba palabra na e ocasion y ta duna di conoce cu ta importante pa resalta loke ta herencia di nos pais. Pa nos ta mas ku un orguyo di por anunsiá awenochi e regreso di e konsepto di Carubbian i nos por bisa ku orguyo ku Carubbian is back on the island. Awe nos ta sintá na mesa ku diferente stakeholdersnan ku por a hasi esaki posibel. Nos kier sostené i resaltá tur lokual ku ta elevá nos herensia kultural i no tin un konsepto mas bunita ku e konsepto di Carubbian pa resaltá ken nos ta, pa reflehá kiko nos distrito ta representá, pero tambe ofresé un eksperiencia úniko na nos lokalnan i nos bishitante. John Hassell pa hopi aña a enkabesá e proyekto di Carubbian i awe tur anochi mi ta kere ku ta hasi hustisia ku nos a. garantisa ku e konsepto aki ta regresá bèk. Pasobra e tabata un konsepto hopi eksitoso, e tabata un konsepto hopi gustá i awenochi mi ta kere ku e ta mas ku un honor pa mi tambe rindi honor na tur esnan di Stichting Carubbian ku pa hopi aña a trèk e proyekto bunita aki. Y siguiendo cu mas noticia, Aruba ta den celebracion di Carnaval caba desde djesun djesun, pero na mes momento tin varios trabounan pa drecha carreteranan di Aruba um, cu ta andando. E ruta di Carnaval di San Nicolas den momentonan aki ta drechando y ta tin algun cambio cu a tuma luga. Um, y Darryl Lou di DOA ta indica cu no tin ningun problema pa e trucknan di Carnaval por pasa den momentonan aki, pero e rutanan cu semper a ser usa pa Carnaval no tin ningun problema um, pa nos por spera di dje e aña aki. E ta splica un tiki mas. E partenan aki e ta un overrijbaar, tur truck por pasa, so esei tambe ta un discussie pon berdad den pa ora cu nos a keda cla cu e proyecto aki, pero den e caso aki mi mester informa cu esei ta bon, atrobe e partenan ei e truck lo por lora E truck lo pasa riba e overrijbaar, anto no lo tin un obstáculo. Así que nos ta bai pone barricada pa atrobe pa niun hende no bai para riba e overrijbaar, pa asina nos para na banda riba e trot, riba e, sorry, riba e trottoir mes, pa nos por tin esei bon. Paso aki nos ta sintando hunto cu tur e stakeholdersnan cu smaak, anto di enanan den e full e stakeholders meeting ta bezig ta discutiendo e partinan aki. Awor aki ta atrobe ta bon, no tin nada. Cu ta bisa cu e ta malo of no, pero pero be si nan ta bisa evaluando den stakeholder meeting anto di e parti nei asina cu tin algo cu lo cambia pero pa por lo pronto no tin nada pa pa cambia esaki. Si esaki nan ta puntonan di atencion cu nos tin cu wak cu con pa evalua pero de pa awor aki nos ta bisa ta ya esaki ta esun permanente otronan pa bay cambiele ta bay tin asina nos haci asina hopi hunto cu KPA pa wak e logistica cu kico pa haci con pa haciele so esey nos ta bisa cu nele tambe pero atrobe Por lo pronto e lo keda asina y te awor aki pa e partinan aki e poco café tur e cona ey tambe lo keda manera ke ta. Tata Darolu di DOA. Y tambe mirando e necesidad pa cuido di nos grandinan, Directie Ouderenzaken a yega na un acuerdo cu APE pa bin cu cursonan of opleidingnan pa crea medewerkernan pa kasnan di kuido. Desiree Helder, direktor di Ouderenzaken ta elaborá. Ta bai firma un samenwerkingsovereenkomst ku EPI den e trayekto di bin ku kursonan, opleidingstrajecten pa medewerkers di kasnan di kuido. Esei ta sigur un promé stap, un stap hopi grandi tambe pasobra Juist nos a haya EPI na nos banda pa verzorg e tipo di curso CPC-programma aki cu ta engrandece hopi e conocimento di e persona cu ta traha den cas di cuido. So awor berdad nos a cuminsa cu e prome certificaat, ta diescinco persona cu ta trahando actualmente den cas di cuido ta participa. Anto asina cada bia nos ta planea mas di e temanan aki pa juist involucra hopi mas hendenan cu ta trahando actualmente den e tipo di Kursonan aki pa juist pa nan engrandecer nan conocemento, pa nan mehora e calidad di cuido y juist tambe pa nos haya mas hende mas miho educa den e casonan di cuido. Ta bezig tambe cu Universidad di Aruba pa nos tin un encuesta andando pa tambe e hobennan pa puntra nan kico berdad nan ta pensa over di nan carera, si nan kier berdad bay den e area aki y si nan no kier, si nan no tin interes, pakico no. Anto e ora juist nos ke sa tambe pakiko no, pasobra e ora nos por insentivá nan kisas si si pensa den un karera den e ramo aki. Tur kurso ta duna bo bèrdat mihó konosementu i e área naturalmente ta ta kambia hopi. Tin hopi kosnan nobo, inovativo ku sigur pa medio di e tipo di kursonan aki bo ta engrandeser bo konosementu i ta atrobe mihó dunadó di kuido. Bo mester di hendenan den kuido, nos ta ègt dependé grandemente di nan pasobra Ya, no ta solamente pa adulto mayor, pero tur persona na Aruba mester di cuido de bes en cuando y nos mester echt di profesionalnan den e ramo aki. P'esei mes nos kier stimula tur mayornan, tur ya tur hendenan yong, pero tambe adultonan cu kier porta algo otro, pa nan tog wak si esaki ta algo pa nan, pa bin tambe EPI pa haya mas informacion y pa por ta e ora pensa den un carera den e ramo. Traha ku Directie Ouderenzaken pa krea profeshonalnan pa kuida nos grandinan ta algu kompletamente nobo pa APE. Sinembargo, e direktor di APE, Ankie Danker ta duna di konosé ku esaki ta un proyekto ku ta kai bou di LLO, algu nobo pa Aruba. algo nobo pa nos. E ta bou dje proyecto di LLO, cu ta Leven Lang Ontwikkelen. Nos conoce na Aruba como Life Long Learning. Pero kico esaki ta trece cune ta cu e ta mene e opleiding cu nos ta duna, awor bo por tum'e den un certificado cu ta erkend den Reino. Anto e certificado aki, una bes bo volg un par mas dje certificado, e ta duna bo derecho pa haña diploma. Ke men e opleiding ku nos ta bezig ofresé awor bo por hasié modulair den bo eigen tempo, manera ku nos ta bezig ta bite an. E ta un challenge pa nos, pasobra ta algo nobo, pero esaki ta parti di flexibilisashon di nos edukashon na Aruba. Anto pa nos ta un oportunidat hopi grandi pa huntu ku merkado laboral pa nos por ofresé esaki na e profeshonalnan di Aruba. Esaki ta e promé ku nos ta bai En samenwerking ku oudere zaken pa hasi pa kuido, pasobra boso sa ku ya bo sa ku nos tin nesesidat pa upgrade e kalidat di e kasnan di kuido. Dus esaki ta hopi importante, pero pa nos ta un eerste stap, anto nos ta hoop ku mas proyektonan ta bai sigui riba otro tipo di ekspertisio, ekonomia, tekniko, hospitalidat, ke men esaki ta e promé trai, pero di un par proyekto mas ku ta sigui. Nan ta pa wak si un hoben ta studiando anto e ta haña un chèns pa e profeshonalisá su mes pa un diploma ku e no tin ku e por sigui traha pa e sertifikadonan. Pero pa hobennan nan ta haña oportunidat di bai den e dagopleiding. Anto esaki ta un otro tipo ku e BBL. Pasobra nos tin e BBL ku ta e opleiding anochi pero e ta un trayekto ban pone di tres aña bo ta bai. E sertifikado ta otro. Una bes ku bo kaba mene esun proyekto ku nos tin awor ku nos ta firma p'e awe mainta ta un proyekto di dies siman. Nan ta haña dies siman nan ta haña nan sertifikado. Por ta otro aña nos ta nos ta bolbe hasi un otro proyekto dies siman binti siman atrobe nan ta haña un otro sertifikado. Ora ku bo tin tur e akumulashon di e sertifikadonan aki bo por hasi beroep riba un diploma. Y laga nos continua cu nos um, seccion di noticianan internacional. Senado ta aproba proyecto di ley pa saca archivonan di Epstein. Ambos Cámara di Congreso a aprobá un medida pa ordená Departamento di Husticia di Merca pa saca e archivonan riba e famoso Jeffrey Epstein. E Cámara di Representantenan a pasa e medida cu un voto di 427 pa 1. E Senado a sigui lihé sin un votashon formal. Fiskal General Pam Bondi mester publiká tur e registronan no klasifiká relashoná ku Epstein dentro di 30 dia despues ku el a wòrdu promulgá. E proyekto di lei a pasa awor pa presidente Trump su mesa pendiente ku su aprobashon. I di otro notisia internashonal, kontrol hulandes di e fabrikante di chip Nexperia suspendí. Mientras cu pleito interno ta sigui. Gobierno Hulandes ta suspende su intervencion den e fabricante di chip Nexperia despues di discusionnan constructivo cu China. E intervencion a cuminsa dia 30 di september bou di e ley di disponibilidad di mercancia cu ta wordo usa masha poco cu e intencion di preveni cu e operacionnan di Nexperia of su conocimento wordo traslada pa China. Beijing a respondé dor di para eksportashon di e chipnan kaba di Nexperia, strobando e kadenanan di suministro di outo mundial. Minister di Ekonomia hulandes, Vincent Karremans, a yama e pausa aki un gesto di bon boluntat, bisando ku e ta yama bon bini na e movishon resien chines pa restorá eksportashon di e chip. Tenshonnan ta keda. Sin embargo, e sede europeo di Nexperia ainda ta será den un disputa ku su mayor chines, Wingtech, spesialmente despues ku un korte hulandes a retirá e ceo di Wingtech pa supuesto mal maneho. E laga nos kontinuá ku nos sekshon edukativo, pero promé ke esei mi kier a rekordá bo pa bo pasa na Óptica Moderna pa asina hasi bo tèst di bista, buska bo bril I tambe ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion cu Seitar, creando conexion. Kedando den e mesun tema di salud mental di hende homber, laga nos papia tocante e salud mental cu ta un topico importante pero kisas pa hende homber uno sensitivo pa atende cune. Un calculacion di 720 mil hende Rond mundo ta tuma nan mesun bida tur aña. Imagina bo 720 mil. Y te cu 2015 casi dos tercera parti di suicidionan mundial, representando alrededor di 1.5% di tur morto, ta di hende homber. E ta e asesino mas grandi di hombernan bou di 50 aña. Na Merca, e tasa di suicidio bou di hende homber ta cuatro bia mas halto cu esun di hende muher. Cu un calculacion di shen homber ta tuma nan bida tur dia. Salud mental di hende homber a haci pasonan importante, pero hopi hende homber ainda ta sufri den silencio. Presionnan di sociedad pa mustra duro, fuerte y autosuficiente hopi biaha ta stroba hombernan di admiti ora nan ta luchando, mucho menos busca yudansa, locual ya por conduci na mas stress, ansiedad, depresion y hasta e pensamentonan suicida. Pa cambia esaki ta rekeri tanto concientisacion como sosten. Gruponan di sosten circulando di hende homber, gruponan di comunidad y terapia ta proeve espacionan safe caminda hende homber por papia abiertamente y realisa cu nan no ta nan so. Intervencion trempan Ta hopi krusial i servisio di salud mental adaptá na hende hòmber, manera konseho online òf gruponan di terapia enfoká riba hende hòmber, ta yuda kita bareranan pa buska yudansa. Kibra e estigma ta klave. Espektativanan kultural hopi biaha ta pone hende hòmber sinti ku mustra vulnerabel ta un debilidat. Pero berdadero forsa ta sinta den konekshon, Honestidad y reach out y busca sosten ora ta necesario. Hombernan cu ta comparti nan experiencia no solamente ta yuda nan mes pero tambe ta inspira otronan. Crea espacio safe pa hende homber expresa emocion ta esencial. Door di fomenta sosten, apertura y comprension, e salud mental di hende homber por sigui mehora, probando cu vulnerabilidad y forsa por coexisti. Asina mes, ku tur e notisianan aki nos ta konkluí e ora nos notisiero di awe di 90 grado, gradisiendo bo un bes mas pa sintonisá nos. Awe tabata un dia di hopi informashon, hopi interesante ku nos ker a kompartí ku boso. Awe 19 di novèmber, Dia Internashonal di Hende Hòmber. Kompañá nos un bes mas mañan, nos t'ei, diesdos ora i mèrdia manera semper akinan na Kanal 90. Cu Elvis Kock trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com. Pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tuco digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.away! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM.